Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala di malam hari yang mulia ini. Bersama-sama kita berkumpul untuk memperingati haul salah seorang wali min auliaillah subhanahu wa ta'ala yang ada di Kalimantan, yaitu haul Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari. Mudah-mudahan perkumpulan kita di malam hari yang mulia ini menjadi sebab turunnya rahmat dan barakah, dan kita mendapatkan keberkahan daripada sahibul haul. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam tidak lupa kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau yang suci dari segala noda, dan kepada para sahabatnya yang telah bersungguh-sungguh menolongnya baik secara tersembunyi maupun terbuka, dan kepada orang-orang yang telah mengikuti mereka di atas jalan hidup yang paling mulia, dan kepada kami ya Allah yang maha pengasih dari semua yang berbelas kasih, yang sama kita cintai dan yang sama kita muliakan, para habaib, para alim ulama, para kiai, tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus Al-Habib Muhammad Bahashim, Al-Habib Syekh Al-Khirid, dan yang sama kita cintai dan yang sama kita muliakan khadimul majlis, yaitu Guru Hilmi dan juga Guru Anang dan guru-guru kita yang lainnya. Kita doakan mudah-mudahan para habaib kita, guru-guru kita diberikan panjang umur, sehat walafiat, sehingga dapat membimbing kita di jalan yang diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ibu bapak hadirinul hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman sebagaimana yang telah dibacakan oleh qori kita tadi, Guru Junaidi. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab. Ketahuilah bahwa sesungguhnya di dalam penciptaan langit dan bumi, pergantian siang dan malam, terdapat tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala li ulil albab, kata Allah, bagi orang yang berakal. Siapa mereka orang yang berakal? Orang yang berakal itu, kata Allah Subhanahu wa ta'ala, adalah alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina adzabannar. Itu orang yang berakal, kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang yang berakal adalah orang yang senantiasa ingat kepada Allah dalam keadaan berdiri, dalam keadaan duduk, dalam keadaan berbaring. Ia senantiasa ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, itu jar Allah ta'ala orang nang berakal. Jadi orang nang diisi akal, lain profesor, lain dokter, lamunnya kada ingat lawan Allah, lamunnya kada kenal lawan Allah Subhanahu wa ta'ala, maka jar Allah ta'ala itu lain orang nang berakal. Makanya jar Allah ta'ala, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Bertanyalah kalian kepada ahli dzikir apabila kalian tidak mengetahuinya. Siapa mereka ahli dzikir yang senantiasa ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Yaitu orang yang mendapatkan pemahaman syariat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang mengambil warisan Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka itu orang yang berakal. Mereka itu orang yang ahli zikir, yang senantiasa mengingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ngarannya fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Bertanyalah kepada ahli zikir apabila kalian tidak mengetahui. Yang dimaksud itu adalah mereka para ulama yang mengambil warisan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Makanya itu dipadahkan, ketahuilah di dalam kitab Habib Zain bin Smith Manhajus Sawi bahwasanya ilmu
yakni Jersidin mempelajari dan mengajarkan daripada ilmu tadi adalah arfa'u wa afdalu min sairil a'mali allati yutagharrabu biha ilallah subhanahu wa ta'ala. Amalan yang paling tinggi, amalan yang paling utama min sairil a'mal daripada seluruh amal-amal yang lainnya, allati yutagharrabu biha ilallah subhanahu wa ta'ala, di dalam mendekatkan diri kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Apa? Kada sholat dulu, kada ibadah dulu, yang paling afdol, yang paling afdol, yang paling utama daripada seluruh amal-amal untuk mendekatkan diri kepada Allah subhanahu wa ta'ala, mempelajari ilmu dan mengajarkan ilmu tersebut. Itu amalan yang paling utama dan paling tinggi derajatnya di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, syahidallahu annahu la ilaha illahu wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist la ilaha illa huwal azizul hakim. Apa jar Allah subhanahu wa ta'ala? Allah telah menyatakan terlebih dahulu annahu la ilaha illallah, tidak ada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah. Itu Allah menyatakan terlebih dahulu sebelum hamba-hambanya menyatakan, sebelum hamba-hambanya memberi kesaksian. Syahidallahu annahu la ilaha illahu, tidak ada Tuhan yang berhak untuk disembah kecuali Allah subhanahu wa ta'ala. Wal malaikatu, kemudian para malaikat memberikan kesaksian bahwasanya tidak ada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian siapa? Wa ulul ilmi qaiman bil qist, kemudian orang-orang yang berilmu yang mereka menyatakan annahu la ilaha illahu, bahwasanya tidak ada Tuhan selain Allah subhanahu wa ta'ala yang patut untuk disembah. Ini Pak Bu menunjukkan lawan kita betapa tinggi dan agungnya kedudukan ulama di sisi Allah subhanahu wa ta'ala, kedudukan orang-orang yang alim di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Bahkan disebutkan di dalam firman yang lain, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, kata Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akan mengangkat, meninggikan, memuliakan derajat siapa? Allah akan mengangkat orang-orang yang beriman di antara kalian dan orang-orang yang berilmu ke tingkat ke beberapa derajat, kata Allah subhanahu wa ta'ala. Itu disebutkan di dalam Al-Quran. Allah Ta'ala berfirman, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah akan mengangkat derajat orang-orang yang beriman di antara kalian dan orang-orang yang berilmu ke beberapa derajat, kata Allah subhanahu wa ta'ala. Itu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, beliau mengatakan Allah Ta'ala akan memberikan derajat kepada orang-orang yang berilmu itu 700 derajat. Itu kedudukannya orang yang berilmu, orang yang alim, orang yang mengambil miras Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang yang mengambil warisan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa itu warisan Nabi? Lain harta, lain emas, lain perak, lain benda, lain itu warisan Nabi. Wa inna ma warathul ilm, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan nabi-nabi terdahulu mewariskan kepada kita umat beliau ilmu. Jadi lamunnya hendak mulia di sisi Allah Ta'ala, ambil itu warisan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Belajar ilmu, tuntut ilmu. Kenapa? Karena itu warisan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas beliau mengatakan Allah akan memberikan 700 derajat kepada orang-orang yang berilmu. Itu dipadahkan satu derajat ke derajat yang kedua itu ditempuh perjalanan selama 500 tahun. Derajat pertama ke derajat kedua itu ditempuh perjalanan 500 tahun. Berarti 500 tahun dikaliakan 700 derajat. Nah, itu kira-kira kedudukannya mereka para ulama yang al-amilin, tentunya yang mengamalkan ilmunya di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Terus Allah Ta'ala mengatakan di dalam Al-Quran, qul hal yastawil ladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun, kata Allah, katakanlah apakah sama orang yang mengetahui dengan orang yang tidak mengetahui?
Terus Allah Ta'ala bertanya, qul hal yastawil ladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Apakah sama orang yang bodoh dengan orang yang berilmu? Beda. La yastawuna abadan, la fid dunya wala fil akhirah. Kada bakalan sama di dunia sampai akhirat tuh kada bakalan sama antara orang nang beilmu lawan orang nang jahil. Jahil tuh artinya bungol. Kada sama antara orang jahil lawan orang yang berilmu. Ilmu apa? Lain ilmu kedokteran, lain ilmu masalah fisika, tapi ilmu yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Beda. Kada sama. Jadi kada kau disamakan antara orang alim lawan orang jahil tuh kada sama. Makannya beda, guringnya beda, berjalannya beda, minumnya beda, kawinnya beda. Orang alim lawan orang nang kada alim. Kada kau disamakan. Wah sama aja kita jerlon orang alim inya itu dimuliakan karena ilmu. Kada, lain masalah itunya juga beda antara orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu. La yastauna abadan, la fid dunya wala fil akhirah. Kada di dunia, kada di akhirat. Beda itu orang yang berilmu lawan yang kada berilmu. Tuh guringnya orang alim Pak Bu beda lawan guringnya orang nang jahil. Bedanya apa? Guring orang alim itu lebih ditakuti syaitan daripada ibadahnya orang jahil. Tuh guringnya orang alim lebih ditakuti syaitan daripada ibadahnya orang yang jahil. Kenapa? Karena ibadah orang yang jahil yang tidak sesuai dengan syariat tuntunan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan manfaat yang ia dapat tapi mudarat. Kenapa? Karena kejahilannya, karena kebodohannya. Jadi beda antara gurinya orang alim lawan gurinya orang nang jahil. Memandang orang alim beda lawan memandang orang jahil. Tupian memandang artis dibandingkan memandang guru-guru nang alim beda. Memandang orang nang itu diulah idola, mulai rambutnya diumpati, mulai pakaiannya diumpati. Kada ada ibadahnya nang itu, kada ada pahalanya, dosa nang ada. Orang pakai selawar handap bagus, paha putih, namun seorang paha berkurap, cakanang putih kurang lebih hirang latat. Artis nang diumbati, artis nang dilihat. Apalagi hari ini tontonan itu jadi tuntunan. Kalau dulu itu tuntunan jadi tontonan. Tuntunan kita siapa? Tontonan kita siapa? Orang-orang yang dekat kepada Allah. Tontonan kita siapa? Orang-orang yang cinta kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari ini maghrib yang kita jadikan tontonan siapa? Nadratun ilal alim, memandang kepada orang alim. Ahabbu ilayya, lebih aku cintai min ibadati sanatin, daripada ibadah selama 1 tahun. Siyamiha wa qiyamiha, siangnya puasa, malamnya sholat malam. Jar Nabi apa? Ahabbu ilayya, lebih aku cintai. Itu apa? Nadratun ilal alim, memandang kepada orang alim. Lebih aku cintai, ujar Nabi, min ibadati sanatin, daripada ibadah selama 1 tahun. Siangnya puasa, malamnya sholat malam. Tentunya ibadah nang sunnah, lain ibadah nang wajib. Kalau panggenapian bulik dapat pemahaman jar Habib tadi aja, melihat orang alim aja kita cukup, kada lagi bisa sembahyangan ya. Ada nang itu maksudnya. Lain ibadah nang wajib itu karena kau ditinggal gawe. Makanya jar Nabi jangan menjadi orang yang gurur, orang yang tertipu. Banyak kita nih tertipu, sembahyang tarawih aja 20 rakaat, ada nang ditambahinya mbah datang masjid nang ini, tambah lagi masjid nang lain. Jadi semalaman sembahyang tarawih aja, sembahyang isya kada sah. Itu maksudnya beda ibadah orang alim lawan ibadahnya orang jahil, beda. Kada kau disamakan. Sembahyang isya kada, tapi sembahyang tarawih bukunut juga buwitir bagus, tapi kada sah lamunnya kada sholat isya terlebih dahulu. Jadi lamunnya hendak sembahyang tarawih, awali dengan sholat isya. Jangan kada sembahyang sholat isya tapi sembahyang tarawih, tarawihnya kada sah. Itu orang yang tertipu. Lain halnya ma'dzur, yang dimaafkan, menggawi wajib meninggalkan nang sunnah.
Nah makanya ibadahnya beda antara orang alim lawan ibadahnya orang jahil. Tuh guringnya orang alim jadi ibadah, guringnya orang alim itu lebih ditakuti syaitan daripada ibadahnya orang nang jahil. Kenapa? Ada kisah. Nih orang jahil tuh tadi nyamannya ya, orang bungol. Bungol tuh artinya bukan nang kada jadi S1, kada jadi S2, kada jadi S3, lain itu maksudnya. Banyak kayak orang kada tahu di S1, S2, S3 tapi nya hakikatnya pintar. Kenapa? Karena nya kenal dengan Allah Subhanahu wa taala. Biar nang sampai S1000, S10 amunnya kada tahu di Tuhan nang kada besunat, kada pintar. Kau dipadahkan orang pintar. Nah itu tuh Al-Quran, alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina adzabannar. Ada juga nang martiakan guru gara-gara jahil aja nih. Apa jarnya alladzina yadhkuruna. Nah ya kalau orang nang pintar tuh jarnya orang nang senantiasa berzikir ingat kepada Allah dalam keadaan berdiri, dalam keadaan duduk, wa ala junubihim, dalam keadaan junub juga jarnya. Itu orang ada pintar. Makanya beda antara orang jahil lawan orang nang alim. Karena kok disamakan tuh ibadahnya orang jahil lawan guringnya orang guringnya orang nang ahli orang yang alim beda dengan ibadahnya orang jahil. Ada kisahnya orang jahil tapi ahli ibadah. Makanya itu dipadahkan lebih baik memperbaiki ibadah daripada memperbanyak ibadah lamun kada tahu ilmunya. Amun tahu ilmunya banyak ibadah itu yang paling bagus. Jangan sampai kita bertambah ilmu tapi kita kada bertambah dapat hidayah. Man izdada ilman wa lam yazdad hudan lam yazdad minallahi illa bu'da. Orang nang bertambah ilmunya tapi kada bertambah hidayahnya, kada makin parah lawan Tuhan, makin jauh lawan Allah taala. Itu orang nang kada dapat keberkahan. Itu orang nang mendapatkan orang yang mendapat jauh daripada rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau sudah jadi orang alim, perbanyak ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, makanya dipadahkan memperbaiki ibadah itu lebih baik daripada memperbanyak ibadah. Contohnya nang kayak apa? Ini tadi hendak dikisahkan. Ahli ibadah hirang jidat nih. Kira sujud sekalinya batu digisang. Kacau. Batu digisangkan juga. Supaya dipadahkan abid nih, orang yang paling banyak sujud lawan Allah Subhanahu wa taala. Beda orang yang banyak sujud lawan Allah taala dengan ilmu itu beda. Lawan orang yang banyak sujud nang digisang pakai batu beda. Min athari sujud itu orang yang banyak bekas sujudnya itu kepada Allah, yang bujur-bujur sujud kepada Allah, menghambakan diri kepada Allah, itu beda. Melihat wajahnya kita gini nyaman sudah, kayak guru ilmi ini kan melihat Muhyiddin nyaman benar. Itu orang ahli ibadah tadi, semua hartanya semua hartanya dijual. Semua harta dijual, termasuk bininya dibuang juga. Karena ini kada hendak diganggu nih ketika beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi sayangnya nih bungolnya, ahli ibadah tapi bungol. Jadi saking hendaknya beribadah lawan Allah taala, semua hartanya dijual. Bininya dibuang. Maksudnya itu diunjuk lawan kakawitannya kada dibuang, bang bini lain barang. Bakalahi buang nih ya. Itu manusia. Lain kucing nang dibuang. Anak kucing aja kada dibuang. Ini bakalahi lawan bini anak membuang ke bini. Kayak pisahnya. Nang disisainya keledai. Keledai itu di bawahnya kuda. Tuh orang jadi Imam Syafi'i kalau diulas sarik kada sarik itu nang kayak keledai. Jadi nang ahli ibadah tadi itu semua hartanya dijual, bininya ditinggalakannya, tulak ke atas bukit nang dibawa keledai. Ngarannya manusia inya bisi syahwat, kada nang beribadah aja taruh lawan Allah taala. Setiap kali anak menyalurkan syahwat, bini kada ada lagi. 5 tangkap 1 kada nyaman, bina ganal 10 tangkap 1. Ada dopang 10 tangkap 1. Namun pun guru-guru nih tang ada tuh 5 tangkap 1 aja. Nah, jadi setiap kali anak menyalurkan syahwatnya tuh keledai nang di apa ngarannya dikawininya. Keledai binatang dinikahinya, diperkosanya. Tuh orang ahli ibadah tapi jahil, bungol.
Masa binatang dikaituakan? Untung ada anak. Nah kayak apa? Hamun anaknya lahir separuh abahnya separuh binatang. Itu bahayanya kita banyak beribadah tapi jahil dengan ilmunya. Makanya ilmu hal itu paling penting. Hendak kawin, belajar dulu ilmu hendak kawin. Jangan asal tukui ya. Nih babacaan kaden anak jadi warik. Maksud warik ilmu hanya kelakuannya nang kayak warik. Berdoa dahulu, beramalan dahulu, baca salawat, berbismillah dahulu, berdoa. Jangan langsung. Beda antara orang alim dengan orang yang jahil, beda. Karena kalau sama, la yastawuna abadan, la fid dunya wala fil akhirah. Menghadapi permasalahan pun beda. Orang yang alim dengan orang yang bodoh ada sama. Jadi dulu tuh ada kisah sama-sama alim, sama-sama warok, berjual tanah. Jadi nang seikung menjual tanah, nang seikung menukari tanah. Nang menjual orang alim, nang menukari orang alim. Nang menukari tanah orang soleh, nang menjual tanah orang soleh. Soleh tapi alim. Nya ada juga soleh tapi kada alim. Rakawa. Jadi waktu berjual tanah, akadnya ulun tukar ini tanah seharga sekian, sudah. Ulun jual tanah ini seharga sekian. Akad jual beli kan sudah selesai. Pasti tabuk-tabuk tanah tadi, nang orang hanya menukari tanah, sekalinya di dalam tanah tadi ada emas. Wajarnya ada emas, berarti ini emas ampun nang menjual tanah. Masalahnya jarnya aku menukar tanah aja, aku kada menukari isi tanah. Ini kisahnya sama orang-orang soleh, alim dan sama-sama soleh, warok juga. Jadi limbah itu ujar nang menukari tanah, ulun tadi pas menggali tanah itu, di dalam tanah itu jarnya ada emas, berarti ini emas ampun pian. Oh kada jar nang menjual, aku sudah menjual tanah lawan isi-isinya, kada akadnya kada nang kayak itu. Ujar nang kedua belah pihak tadi, ini sama-sama orang alim lawan sama-sama orang soleh. Coba amun kita orang nang jahil berabut, oh itu bujur aja ampun ku, aku bahari mah anak di situ emas ya. Kada mau kalah kada. Akhirnya sama-sama nih orang kada mau menerima emas, kada nih ampun pian, kada nih ampun ulun, sama-sama kada mau menerima. Akhirnya apa? Ujar nang orang tadi nih, sama-sama alim, pian bisi anak lah, ada anak pian apa laki-laki. Pas dah anak ulun bebinian jarinya. Jadi anak lawan anak dikawinakan, emas tadi dijulung lawan anaknya. Itu nyamannya orang alim, orang yang soleh ketika bertransaksi jual beli. Ketika menghadapi masalah seperti Al Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Segaf. Hai Abdul Qadir bin Ahmad As-Segaf. Itu sidin pernah waktu satu majelis, Hai Abdul Qadir bin Ahmad As-Segaf. Ini bedanya orang alim lawan orang jahil di dalam menghadapi masalah. Jadi masalah itu Pak Bu jangan dihadapi, tapi masalah itu disikapi. Nah kayak apa caranya kita menyikapi itu masalah. Jadi beda. Amun orang nakar tapi pintar, ini ada masalah petimpas tuh bang, jadinya ada urusan lagi, pokoknya aku tampar bedahulu tuh bang. Punya kada aku nang ditampar, aku tuh nang menamparnya. Tapi orang alim, orang ngambil ilmu kada nang kayak itu. Inya kada mau menghadapi segala sesuatu, kada mau menghadapi tapi menyikapi segala sesuatu. Hai Abdul Qadir bin Ahmad Segaf itu datang satu majelis. Majelis itu memang disiapkan gasan Habib Abdul Qadir bin Ahmad Segaf. Ada orang nang kada ketujuh lawan ahlul bait Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada orang nang kada ketujuh lawan dzurriat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga orang itu hasut. Jadi pas orang tadi rahat ceramah, datang Habib Abdul Qadir, orang berdiri. Orang berdiri. Jadi jangan berceramah apa menghormati nang ini orang kada berilmu, orang nang kada alim. Padahal nang disambat Al Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Segaf orang alim, dan majelis itu dipersiapkan gasan untuk Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Segaf. Jadi dihina, dicaci. Habib Abdul Qadir di mimbar, lain nang di empat mata berduduk, lain di mimbar tuh Habib Abdul Qadir dicaci. Kada perlu dihormati ini orang kada alim, kada soleh apa segala macam di sana Habib Abdul Qadir. Duduk Habib Abdul Qadir, tuntung orang tadi berceramah, diunjuk mik lawan Habib Abdul Qadir supaya berceramah. Tahu lajar Habib Abdul Qadir, ya akhir kalam Jersidin, luar biasa, bagus benar ceramahnya tadi. Kada ada lagi yang perlu kita tambahi jar Habib Abdul Qadir. Orang nang menghina sidin dipadahkan ya akhir kalam, sepaling baiknya pembicaraan Jersidin. Kada perlu lagi ditambah itu ilmu seberatan gasan kita, ujar Habib Abdul. Ini orang yang berilmu ketika menghadapi permasalahan. Beda dengan orang yang jahil. Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari. Itu kan sidin umur 30 ke 35 tahun ke Mekah yang manakib tadi itu.
ke Mekah. Sampai di Mekah, Sidin dapat kabar datang sanak Sidin Zainal Abidin, bahwasanya apa? Bahwasanya anak Sidin yang di Kalimantan sudah tumbuh dewasa. Akhirnya terbesit di benaknya Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari gasan mengawinakan anak Sidin. Terbesit di benak Sidin gasan mengawinakan anak Sidin. Nang pengaran tadi itu Syarifah. Ada riwayat lain jadi Sidin madahkan Fatimah. Jadi dikawinakan anaknya Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari lawan Syekh Abdul Wahab Bugis, dikawinakan. Ternyata pas sampai ke Kalimantan, anak Sidin yang dikawinakan di Mekah tadi sudah kawin juga di Kalimantan. Nang mengawinakan wali hakim, dan itu sama-sama sah. Wali mujibir kan, si Syekh Arsyad Al-Banjari tadi wali mujibir. Artinya biar tanpa sepengetahuan anak, tanpa seizin anak, yang penting anak tadi belum kawin, nang penting tadi sekufu lawan nang lakinya biar kada izin sah pernikahannya. Nah, di Kalimantan karena Syekh Arsyad Al-Banjari menuntut ilmu ke Mekah, perjalanan jauh. Jadi wali hakim boleh menikahkan anak Sidin. Nah, nih seandainya orang jahil, orang bodoh, wah itu kada tahu. Bisa nang laki itu mengambil ke Parang atau mengambil ke Mandau. Pada aja itu biniku. Makanya terkadang kita nih Pak Bula, baik menurut kita belum tentu baik menurut agama. Banyak itu contohnya. Nang kayak zakat aja contohnya. Banyak orang yang salah paham masalah ilmu zakat. Nang menerima zakat ini orang-orang nang sugih. Nang menerima zakat ini orang-orang nang bisi mobil karena dianggap maslahah. Padahal masih banyak lagi orang nang kelaparan. Itunya manakar agama lawan akalnya kada sampai. Makanya agama ini lain terbitan dari akal. Agama ini dinun samawi, agama langit, agamanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jangan pernah menakar agama itu lawan akal. Terkadang baik menurut akal kita, tapi belum tentu baik menurut agama yang dibawa oleh Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, ketika menghadapi permasalahan ini, ternyata anak Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari itu yang bernama Syarifah diketahui sudah kawin, bahkan diisi anak, ya dihitung mundur. Siapa nang beduhulu kawin, nang di sana kah beduhulu mengawinakan atau nang di Banjar kah beduhulu mengawinakan? Ternyata nang beduhulu mengawinakan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari mengawinakan anak Sidin. Maka anak Sidin sah menjadi istrinya Syekh Abdul Wahab Bugis. Tapi laki Sidin yang sudah dinikahkan di sini orang alim, rela melepas bininya. Fasahkan hukumnya, rela, sama-sama orang alim. Ini nyamannya amun kita menghadapi segala permasalahan itu dengan ilmu. Nah, jadi utama mulia orang yang diberikan ilmu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya dipadahkan mayuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Barang siapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala paham barang siapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala akan kebaikan, yufaqihu fiddin, maka ia akan diberi pemahaman tentang ilmu agama. Mudah-mudahan kita seberataan diberikan pemahaman ilmu agama oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, makanya Pak Bu jangan pernah koler ngarannya menuntut ilmu. Belajar terus belajar. Ta'allam falaisal mar'u yuladu aliman fa inna kabiral gom la ilma indah saghirun idza tafat alaihil mahafil. Dipadahkan ta'allam, belajar. Falaisal mar'u yuladu aliman, kadada orang lahir langsung jadi orang alim tuh kadada. Pasti belajar. Oh, aku nih anak kiai, oh aku nih anak habib, kadang anak belajar, kadang kau jadi orang alim. Belajar ta'allam falaisal mar'u yuladu aliman, kadada orang yang dilahirkan tuh langsung jadi orang alim. Fa inna kabiral gom la ilma indah saghirun idza tafat alaihil mahafil. Anak kiai, anak ustad, anak orang sugih kadada ilmu halus nyelamun bukumpulan. Coletik, amunnya kita hadir, hallnya gurus kumpul, yang duduk di muka tuh orang alim seberataan. Kita nang buncu duduk. Fa inna kabiral gom la ilma indah saghirun idza tafat alaihil mahafil. Halus kita di mata manusia, bagaimana di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anak kayak apa kedudukan kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jangan pernah kada belajar. Ulun tuha sudah bejanggut, rambut putih, becucu, jangan putus asa. Syekh Zakaria Al-Ansari
Itu Sidin menuntut ilmu umur 40 tahun. Jadi waktu datang ke Al-Azhar, Sidin ini pakaian ulama, pakai gamis, pakai jubah. Tapi Sidin ini sadar lain guru besar, lain orang alim besar, Syekh Zakaria Al-Ansari. Limbah itu pas datang Sidin dengan pakaian ulama, jadi jar kekawanan di Al-Azhar, geja Syekhul Islam jadinya. Sungguh telah datang guru orang Islam. Padahal Sidin sadar diri lain guru orang Islam. Bahasa kita tuh dihuluti lawan kawannya. Nih kita nang kada alim berpakaian nang pakaian orang alim. Baca Fatihah kada bisa pulang bi mamah berjubah. Disuruh baca doa selamat ya nang kemudian keluarga selamat. Jadi berpakaian tuh ya sesuaikan lah. Kadang orang kan pasti kada menagur pian pakai imamah, pakai bolang nang kayak kenalnya nang kayak pasti kada menagur orang. Cuman maksudnya tuh disuruh orang ya paling kada bisa lah baca doa selamat. Ini baca doa selamat tuh ya kada bisa nah kayak bisanya. Nah itu Syekh Zakaria Al-Ansari datang dengan pakaian ulama. Pakaian ulama itu beda dengan pakaian orang jahil. Imamahnya ulama beda dengan imamahnya orang yang jahil. Makanya di dalam kitab Maraqil Ubudiyah, syarah daripada kitab Bidayatul Hidayah itu dipadahkan imamahnya, pakaiannya orang alim itu harus diperindah, harus dibagusi, bukan memuliakan dirinya tapi memuliakan ilmu yang ada di dalam dirinya. Orang hafal Quran tuh bersalamannya kada boleh nang kayak bersalaman kita biasa. Tangannya tuh harus di atas, kada boleh tangannya di bawah. Orang yang hafal Quran itu kada boleh kayak ininya bersalaman, tangannya harus di atas. Kenapa? Bukan memuliakan dirinya lain, tapi Al-Quran kalamullah azza wa jal yang ia hafal itu yang dimuliakan. Makanya kori-kori itu harusnya diandak di kursi kena luar biasa kalamullah nang dibaca, apalagi mun sampai hafal. Nah itu Syekh Zakaria Al-Ansari datang pakai pakaiannya ulama. Jadi jar kekawanannya sambil menghuluti nih, "Gojaa Syekhul Islam." Sungguh telah datang guru besarnya orang Islam. Jar Syekh Zakaria Al-Ansari dihuluti waran dan jar Sidin. Tapi Sidin kada putus asa, kada sakit hati, kada berkecil hati limbah dipadahkan nang kaitu lon kekawanannya. Tapi Sidin bersumpah, mulai saat ini, mulai detik ini aku kada keluar daripada Al-Azhar selain sebelum aku menjadi Syekhul Islam, guru besarnya orang-orang Islam. Karena kesungguhannya, karena himmahnya, karena semangatnya, umur 40 tahun menuntut ilmu, keluar daripada Al-Azhar jadi Syekhul Islam. Siapa yang kada kenal lawan Syekh Zakaria Al-Ansari yang banyak dijadikan rujukan di dalam madhabnya Imam Syafi'i. Jadi harus ada semangat, manjada wajada. Barang siapa bersungguh-sungguh dapat. Syekh Maulana Syekh Arsyad Al-Banjari umur berapa Sidin menuntut ilmu ke Mekah? Umur 35 tahun menuntut ilmu ke Mekah. Padahal itu anak bini Sidin tuh lagi hamil muda, tetap ditinggalkan Sidin. Jadi lain alasan kenapa jar kada turun majelis, aku hanyar kawin, bini diulah alasan. Kenapa kada turun majelis? Pancilah puntus, tapailah basi. Kada ada alasan orang kada turun ke majelis. Paham kada paham tuh urusan belakangan. Yang penting hadir aja dulu. Yang penting duduk dengarkan. Paham kada paham tuh urusan kena. Pian duduk di majelis ilmu, pian kada mengerti, anak pian nang mengerti kena. Anak pian kada mengerti, cucuk pian nang mengerti kena. Kada juga cucuk, pasti ada di keturunan pian yang mengerti daripada ilmu yang dibawa oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini sudah bungol, tahu dirinya bungol, tapi kisah pintar. Dibawa ke majelis, kulit aja di majelis tuh aja kulit napa nang kulit. Tahulah hidayah. Nih kita rancak minta lain si dayah lah, kalau dayah nih itu. Aduh, tersangkut. Ini kenapa orang banyak biniannya pada lakian? Di mana-mana pokoknya banyak binian pada lakian. Kita tuh rancak, ya Allah mudahan ulun dapat hidayah, ya Allah mudahan ulun dapat. Rancak kalau kita berdoa, guru doakan ulun lah mudahan dapat hidayah. Amunnya tuh salah menyambatnya mudahan dapat hidayah aja. Hidayah itu petunjuk jalan kepada Allah atau jalan kepada Allah tuh hidayah. Nah, hidayah itu buah daripada ilmu.
Jadi orang hendak dapat hidayah ilmu dulu. Tapi ilmu lamun kada dia amalkan, al ilmu bila amal kasyajari bila samar. Ilmu kada diamalkan seperti pohon yang kada berbuah. Nah, ilmu itu bagaikan pohon. Jadi ilmu itu diisi buah. Buah daripada ilmu yang ngarannya hidayah. Nah, hidayah itu ada ngarannya bidayah wan nihayah. Ada permulaannya dan ada akhirnya. Bidayatul hidayah, permulaannya hidayah, yaitu ngarannya syariat dan tarekat. Akhir daripada bidayah yang ngarannya nihayah, kesudahannya apa? Yaitu al-haqiqah. Jadi jangan hendak menyambat hakikat syariat tarikatnya, jangan ada tahu. Ini kisah ke langit baudu kada bisa. Nah kayak begitu. Kisah ke langit ke Sidratul Muntaha bertamu lawan Tuhan. Pokoknya undani sudah kada ada batas lagi jadinya. Tuh di wadah kami tuh ada berkisah nah kayak itu. Pokoknya aku nih kada ada hijab lagi lawan Tuhan. Pokoknya mau nang kisah ketuhanan nih nafas nufus tanpa hanpus. Papakala lagi jigirnya tuh kepuputingan iya mampus. Pokoknya mau nang kisah lawan Tuhan nih ada kisah tuh bang dah. Lawan Nabi Muhammad wah ada kisah tuh bang. Kemudian nang kawan tuh nah lawan Nabi. Saking oh ya Allah. Jadi waktu itu lu nih hanya jua bulik datang mondok. Pas mendengar sidin berkisah. Jadi kita nih gatal tandukan. Orang hanya bisa tanduk tuh kan gatal. Olehnya lalu anak menggisang aja terus. Jadi maklumi aja kalau ada kan keluar pondok tuh amun pina imam walad dalim ada saja itu maklumi aja. Gatal tandukan. Sama kita bahari kayak itu gatal tandukan. Jadi ulun takun nih, pian kan kisahnya nih kada ada hijab lagi lawan Tuhan. Pertanyaannya, waktu mi'rajnya Nabi Muhammad, apa yang dipandirakan Nabi Muhammad Allah Ta'ala? Tuh masih ingat tuh pertanyaannya tuh. Kan kisah orang, maka ngaran pian pokoknya Tuhan kami itu artinya ngarannya tuh Robbuna. Oh, ada gampangan. Robbuna. Wah, wadah kami itu masalah ilmu ketuhanan jangan memang amun nang kitab sebuku aja harus dibawa kecuali nang berbuku-buku aja ngeri kisah nih kada ada hijab lagi lawan Tuhan, kada ada lagi penghalang lawan Tuhan. Jadi pertanyaan ulun julun apa yang dipandirakan Nabi Muhammad waktu bertamu dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala? Kada kau menjawab sih din nah kayak apa hendak menjawab sembahyang aja kada bisa, padahal jawabannya di sembahyang. Nang dipandirakan Nabi Muhammad tulun Allah Ta'ala waktu mi'raj apa? Jar Nabi Muhammad at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Ujar Allah Ta'ala assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ujar Nabi Muhammad apa lagi? Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Malaikat mendengar tapi kada kau masuk. Apa jare malaikat? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Ada pulang orang hanyar datang. Itu sahadat tuh kada sah nang kayak itu ya. Sahadat nang mujur tuh asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anni utuh Rasulullah jadinya. Aduh. Itu gurunya kada bungol, muridnya nang bungol. Tahu aja salah ya diumpati. Kada kawa orang tuh hendak dapat langsung hakikat tuh kada kawa. Amunnya inya kada menjalani syariat lawan tarikat. Syariat itu hukum-hukum agama, sholat, fikih, itu hukum syariat. Tarikat jalani, mengerjakan yang wajib, mengerjakan yang sunnah. Ada gurunya, ada pembimbingnya, ada ilmunya. Kada kawa. Lamunnya kita syariat tarikat kada ada ilmunya. Iya nang kayak itu tadi kisahnya. Makanya di sini ada pengajian, wadah guru anang, ada pengajian. Hadir, jangan kada hadir, pelajari itu seberat ilmu syariat, ilmu tarekat, ilmu hakikat. Nah, hakikat itu nihayatul bidayah, akhir daripada hidayahnya. Kada kawa dicapai nihayatul hidayah tanpa bidayatul hidayah, tanpa ada permulaan. Maksudnya nang kayak apa? Maksudnya kayak ini nah. Puasa itu dibagi tiga. Ada puasa orang yang awam, ada puasa orang yang khawas, ada lagi puasanya orang yang khawasul khawas. Ini orang yang sampai tingkatan al-haqiqah. Ini mengerti tentang hakikat nikmatnya di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala.
kadakawa sampai pada tingkatan al-haqiqah ini tanpa inya melalui syariat dan tarekat. Maksudnya nang kayak apa inya sampai pada al-haqiqat itu. Ada puasa orang awam. Puasa orang awam itu sekedar menahan lapar dan haus. Itu puasanya orang awam. Tapi inya kadakawa menjaga matanya. Inya puasa tapi melihat nang haram. Inya puasa tapi menggibahi orang. Oh bininya si anu tuh butang taruh sih kamu aku kada bayar-bayar pulang. Puasa tuh puasa. Inya menjaga makan kada minum, tapi muntung kada kawa dijaga. Telinga kada kawa dijaga. Tabatis kada kawa dijaga. Itu puasanya orang yang awam. Makanya jangan kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal 'atash. Berapa banyak orang yang puasa kada dapat pahalanya nang didapat lapar lawan haus. Ada lagi tingkatan yang kedua. Itu puasanya orang yang khawas. Tingkatan yang kedua. Inya bukan sekadar menahan lapar dan haus, tapi nya kau menjaga pandangan, kau menjaga lisan, kau menjaga telinga, kau menjaga kakinya untuk tulak ke hal-hal yang kada diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini hendak puasa bukber ke tempat maksiat. Berjalanan, orang membuka aurat, kayak apa? Tapi beda dengan puasanya orang yang khawas. Ada lagi tingkatan yang ketiga, khawasul khawas. Tingkatannya orang yang khawasul khawas. Inya bukan sekedar menjaga matanya, menjaga lisannya, menjaga tangannya, menjaga batisnya daripada maksiat, tapi menjaga hatinya agar tidak bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan inya merasakan nikmatnya di dalam beribadah. Ada sahabat Nabi, dulu kada ada jarum suntik, jarum katur tuh kada dapat. Kalau kita wah ini hendak dioperasi itu kan tinggal disuntik tuh, waktu dibelah kada merasa. Dulu kada ada suntik katur. Jadi sahabat Nabi itu kalau dalam peperangan ada yang kena anak panah, itu lamunnya hendak dicabut anak panahnya sholat dulu. Allahu Akbar, hanya dicabut anak panah. Kenapa? Karena ketika inya sholat, inya kada merasakan rasa sakit. Kenapa? Ini orang yang merasakan hakikat di dalam beribadah kepada bertegurub kepada Allah Subhanahu wa taala. Hendak dapat nangka itu syariat, tarekat, hanya sampai kepada hakikat. Makanya ada ngarannya bidayatul hidayah, ada ngarannya nihayatul hidayah. Itu caranya. Kada kawa langsung kita ma'rifat, langsung ke sidratuh, langsung ke Tuhan, kada kawa. Ada staf-stafnya, ada tingkatan-tingkatannya, SD, SMP, SMA. Nah jadi itu tuntut ilmu agama. Jar Nabi apa? Kun aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban fala takun khamisan fatahlik. Jar Nabi. Ini pesan terakhir Nabi yang berpesan dengan kita. Kun aliman, jadilah engkau orang yang alim, mengajar tauhid, mengajar fikih, mengajar tasawuf. Kada kawa orang belajar tauhid, kada belajar fikih, kada kawa. Belajar tauhid, belajar fikih, kada belajar tasawuf, kada kawa. 3 ilmu ini wajib hukumnya. Bagi setiap orang yang muslim yang balik berakal wajib mempelajari tiga ilmu ini. Belajar ilmu tauhid, belajar ilmu fikih, belajar ilmu tasawuf. Amunnya kada kawa mengajar ilmu tauhid, mengajar ilmu fikih, tasawuf, ujar Nabi, kun muta'alliman, jadilah engkau orang yang belajar. Nih kita datang pada guru ilmi, kita belajar membawa kitab. Kitab apa tadi? Tuhfatur Raghibin. Kitabnya Syekh Maulana Arsyad Al-Banjari, Tuhfatur Raghibin. Atau datang pada guru anang, cari guru. Limbah itu kada kawa jua orang nang belajar kitab tadi muta'alliman, kada kau jadi orang nang belajar. Kun mustami'an, jar Nabi, jadilah engkau orang yang mendengar. Nih kita orang yang mendengar. Di mana-mana ada tablik, di mana-mana ada ceramah agama, datangi, dengarkan, duduk biar diguncuk. Masih mending. Nih mengajar sudah kada kawa, belajar sudah kada kawa. Ya jadi nang ketiga, jar Nabi, mendengar. Ada pengajian datangi, ada tablik akbar datangi. Kada kawa jua jadi orang nang apa tadi yang ketiga, mendengar kada kawa jua. Limbah itu jar Nabi, jadi nang keempat, kun muhibban, jadilah engkau orang yang mencintai. Kada kawa jua jadi orang nang mencintai, mati aja sudah. Kada berguna hidupmu. Mengajar kada bisa, mengajar kada, belajar kada mau jua, mendengar ya kada mau jua. Kun muhibban, jadilah engkau orang yang mencintai, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seorang ini banyak berisi harta, bantu majelis-majelis taklim. Seorang ini banyak berisi harta, bantu guru-guru yang berdakwah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Jangan pengasit hidup, kisah mewali.
Tapi seorang pemalar ganggam kara. Oh, ganggam kara. Tuh banyu dikacak kada tumpah saking pemalarnya hidup. Al-bakhil aduwullah walau kana abidan. Orang nang pemalar, pengasit, maseke, nasang ogie. Medit, ujarang Jawa. Aduwullah, musuhnya Allah walau kana abidan, sekalipun ahli ibadah. Atau ada nama walau kana aliman, sekalipunnya orang alim. Tapi pemalar musuh Tuhan. Tuh orang nang pemalar, ujar Nabi, garibun minar wa ba'idun minan nas. Tuh orang nang pemalar, ba'idun minallah, jauhnya lawan Tuhan. Orang nang pemalar tuh jauh. Allah Ta'ala kadang ketujuh lawan orang nang pemalar. Ba'idun minallah, jauh daripada Allah Ta'ala. Ba'idun minan nas, jauh lawan manusia. Ini orang pemalar sebuting aja nang paraknya. Wa garibun minan nar, parak lawan neraka. Tuh orang pemalar tuh parak lawan neraka. Ini nggak tahu nih muha-muha neraka kan deh. Ya nolong uji coba biar. Jangan jadi orang pemalar. Pokoknya apa nang kau kita korbankan gasan ajaran Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kita keluar. Saya Muhammad Arsyad Al-Banjari berkorban untuk umat Nabi, bukan hanya dengan ilmunya, bukan hanya mengajar, tapi sidin mulai irigasi, mulai perekonomian umat supaya baik. Tuh Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, khairun nas anfa'uhum linnas, jar Allah Ta'ala, ujar Nabi. Apa itu hadis ke Quran? Khairun nas anfa'uhum linnas, hadis. Nah, khairun nas anfa'uhum linnas, sepaling baiknya manusia yang paling banyak ibadahnya lain. Khairun nas anfa'uhum linnas, orang yang paling banyak berisi manfaat gasan orang lain. Jangan jadi umat ananiah, umat yang kada peduli dengan lingkungan sekitarnya. Tuh umat ananiah, umat yang egois, inya kada peduli lawan lingkungan sekitar. Aku yang penting kanyang, inya kada peduli tetangganya kelaparan. Tuh umat ananiah ngarannya. Umat yang egois. Islam kada melajarkan kayak itu. Tetangga kita 40 ke muka, 40 ke belakang, 40 ke kanan, 40 ke kiri. Itu ajaran Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bantu dengan apa yang kita miliki, dengan tenaga, dengan harta, dengan pikiran kita bantu untuk perjuangan dakwah, perjuangan agama Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Seorang kada kau mengajar, seorang kada kau belajar, kada kau mendengar. Kun muhibban, jadi pecinta. Ada acara, kada ada mobil, ini mobil pakai. Kada ada bensin, nih bensin. Ini ya Allah, minjam mobil aja gasan ke majelis di luar pemalarnya, liwar pengasitnya. Sombong ha pulang lawan orang alim. Sombong lawan orang alim, cak gasan diri sidin itu masih mending. Itu kada boleh juga. Orang alim meminta gasan diri itu kada boleh. Tapi ini untuk kemaslahatan umat, maka kita wajib membantu. Tapi untuk dirinya, itu menghinakan dirinya seorang peminta-minta orang alim lawan orang-orang sugi. Tapi gasan dirinya lah, ingat akan orang alim meminta-minta gasan dirinya, minta wadah haji-haji, minta duit, gasan apa aja haji nukar iPhone Pro Max, hinainya dihinakan. Atau nya mengetuk pintu-pintu pejabat, datang wadah pemerintahan, menjilat, dihinakan non Allah Ta'ala. Bal'am bin Ba'uro itu diabadikan di dalam Al-Quran, dihinakan non Allah Ta'ala. Kenapa? Karena ini jadi pengkhianat, jadi penjilat, mendoakan Nabi Musa doa yang kada baik. Bal'am bin Ba'uro, padahal seorang ulama besar, orang yang hafal Ismullahil A'zam tuh Bal'am bin Ba'uro. Tuh Bal'am bin Ba'uro kalau berdoa pasti doanya diijabah. Tapi sayang ilmunya kada bermanfaat. Makanya kita menuntut ilmu, minta juga Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa amalin la yurfa wa du'ain la yusma. Itu doanya Nabi. Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa. Ya Allah, jauhkan daripada ilmu nak kada bermanfaat. Banyak ilmu kada mulah parak lawan Tuhan, buang. Cari ilmu nang mulah parak lawan Allah, cari ilmu nang mulah parak lawan Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha, hati yang tidak khusyuk, wa du'ain la yusma, dan doa yang tidak diijabah, doa yang tidak didengar. Makanya hina ulama itu lamun minta-minta lawan buhan pejabat, datang wadah haji-haji nang dijual ayat-ayat Al-Quran. Kul bikasbik wala ta'kul bidinik, makan dengan cara engkau bekerja, jangan makan dengan cara engkau menjual agama. Tuh guru Bakri datang, wadah guru, ini jam berapa gerang guru? Ulun ini kan bisa berceramah, tapi ketujuh berkisah.
Belum sejam, nyamanain tepaluh dah, atas bawah basah dah. Kul bi kasbik wala takul bidinik, makan dengan cara bekerja, jangan menjual agama. Itu guru Bakri datang ada guru sekumpul hendak membuka pengajian kan. Jadi jar guru sekumpul abah guru, jangan dulu kamu buka pengajian. Berusaha dulu kamu. Sudah berusaha, hanya resident boleh membuka pengajian. Kul bi kasbik wala takul bidinik. Makan, cari makan dengan cara bekerja. Pian bang begawi apa? Travel bahari, tapi bangkrut guru ay. Di warung buat ini Habib ya dibulinya orang ajar. Habib dibulinya nak ada kubur. Tuh cari makan. Nah kalau untuk ada tuan-tuan guru nih, jangan sampai di kampung kita tuan guru itu meminta-minta. Berdosa kita seberatan. Apalagi gasat kemaslahatan majelis. Jangan sampai kita berakal-akal lah. Ini ada pembangunan apa segala macam. Aduh segian guru apa nang? Aduh pokoknya datang nih guru duitnya kayak itu. Ini kisah menakuni. Ini perlunya apa? Dah makasih guru aja. Mau nyumbang ada. Buang liur basi wara. Baik peraya betakun. Tukun muhibban, jadilah engkau orang yang keempat. Fala takun khamisan, janganlah engkau menjadi orang yang kelima. Fatahlik jar Nabi, maka engkau akan menjadi orang yang binasa. Jadi lamunnya kada kawa mengajar, belajar. Kada kawa jadi orang yang belajar, jadi orang yang mendengar. Karena kau jadi jua orang yang mendengar karena banyaknya aktivitas kesibukan dunia kita, jadilah orang yang muhibban, orang yang mencintai. Nah ini ada pembangunan apa ngarannya nih majelis apa ngarannya nih Durratul Anwar. Nah itu ada pembangunan majelis. Jadi kita amalkan supaya kita jangan jadi orang nang aduullah, musuhnya Tuhan. Ini kada kegampangan tahu lah biat. Di dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin Habib Abdurrahman Al-Masyhur, tingkatan sedekah yang paling tinggi yaitu mengeluarkan harta di jalan Allah Subhanahu wa taala. Itu kada 10, kada 200, kada 900 ribu dikali lipatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pian hendak lah menghutangi Allah taala. Ya, ini caranya hendak menghutangi Allah taala. Ajar Allah taala man dalladzi yuqridullaha qaradan hasanan fayudha'if lahu adafan katsira. Ayo siapa ajar Tuhan yang hendak menghutangi aku? Kayak apa caranya kita menghutangi Allah taala? Kita mengeluarkan harta di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kadang dulu duitnya tadi mana gerang? Karena disambat di pulang, pian nih aja bisa menyambat aja. Mah diahi gak ada juga. Kadang dulu. Bayi teh nah. Kebanyakan ngerokok bulik. Mana nang keliling aja kada hakun lagi menyumbang. Mana guru, masya Allah guru, ini bisa 1 juta belain guru nih. Ini kan anu pembisnis apa guru? Al Jazeera. Wah, cocok kayak bercahaya Muhsidin. Kira minta asari sujud. Sekalinya minta asari Jazeera. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Atas sarah pian ay guru ay. Lihati muha-muha ng ahli surga. Amun muha-muha ahli neraka harus datang. Itu. Nah, sair jadi ibu-ibu sair. Nah, jadi sair sebelum ditutup, sair dulu. Ayo sair. Anak minum-minum dulu. Kopi mana kopi? Alhamdulillah, mudah-mudahan ini bermanfaat dunia sampai akhirat. Jadi harta kita nang sebujurnya itu jar Nabi, harta yang kita keluarkan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Harta nang kada kita keluarkan di jalan Allah Subhanahu wa taala, kita meninggal jadi harta warisan. Jadi harta anaknya kita, atau bisa jadi harta tadi mulai pertikaian. Tapi harta kita yang sesungguhnya harta yang kita keluarkan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Jadi lamun pian kada hendak terpisah lawan harta pian, keluarkan harta tadi di jalan Allah Subhanahu wa taala. Maulah masjid, maulah musola, maulah majelis taklim, maulah pengajian apa dan segala macam. Kita kada kau mengajar, kita kada kau belajar,
Itu tadi kita mengulahkan sarana dan prasarana, sarana dan prasarana gasan orang mengajar dan belajar. Insya Allah itu amal jariah nang sampai hari kiamat. Ada 3 ajar Nabi nang ada bakalan terputus sampai hari kiamat. Apa itu? Yang pertama amal jariah, sedekah jariah ya, termasuk itu kita mulai masjid, mulai musola, mulai pesantren itu termasuk sedekah jariah. Limbah itu ilmu yang bermanfaat dan anak yang soleh yang senantiasa mendoakan kepada kedua orang tuanya. Nah, mudah-mudahan berkat harta yang kita keluarkan kita berdoa, ya Allah mudahan anak ulun jadi orang yang alim, jadi orang yang soleh dan solehah kita keluarkan, insyaallah dikabul, diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, tadi intinya belajar, menuntut ilmu, jangan sampai kada belajar. Syekh Maulana Arsyad Al-Banjari umur 30 tahun atau 35 tahun sidin menuntut ilmu ke Mekah selama 30, ada yang mengadakan 35 tahun, 4 tahun di Madinah Al-Munawwarah sampai akhirnya sidin bulik lagi ke Kalimantan. Jadi jangan pernah berputus asa di dalam menuntut ilmu. Nah, tapi sebelum menuntut ilmu, ini yang jarang disampaikan. Sebelum menuntut ilmu, perbaiki niat. Jangan sampai kita menuntut ilmu niatnya gasan mencari popularitas. Jangan sampai kita niat menuntut ilmu gasan mencari keuntungan dunia. Jangan sampai kita menuntut ilmu tadi supaya kita dianggap orang yang pintar, dianggap orang alim. Kalau niat menuntut ilmu nangka itu sama ada jar Imam Ghazali, engkau menghancurkan agamamu dan menjual akhiratmu untuk dunia. Itu niat orang menuntut ilmu, tapi kada baik. Tapi kalau niat menuntut ilmu mulai rumah, aku niat menuntut ilmu mulai rumah. Untuk apa? Niat gasan menghilangkan kebodohan, untuk mensyukuri nikmat akal dan sehat badan. Niatnya nih menuntut ilmu. Yang ketiga, menuntut ilmu untuk mencari, yang paling utama untuk mencari ridho Allah Subhanahu wa taala. Berniat mulai rumah, turun ke majelis, turun ke pengajian, atau turun ke pondok pesantren, atau tulak ke pondok pesantren. Itu selama di perjalanan malaikat akan membentangkan sayapnya, ridon bimayasna, ridho dengan apa yang ia tuntut. Terus ikan-ikan di lautan akan memintakan ampun kepadanya. Jadi jangan sampai salah berniat. Sama kita mulah majelis taklim, mulah pengajian, jangan sampai salah niat. Itu sarana dan prasarana untuk orang belajar dan mengajar. Kalau niatnya bagus insya Allah didapat. Tapi kalau niatnya jahat, gasan berpolitik, gasan mengumpulkan orang, gasan mencoblos inya jadi anggota dewan, mengulah majelis itu, maka jadi Imam Ghazali sama ada engkau menjual akhiratmu untuk kepentingan duniamu, dan sama ada engkau menghancurkan agamamu sendiri. Ujar Imam Ghazali. Itu pesan yang kedua. Pesan yang ketiga, yang terakhir, ini yang paling penting. Pokoknya ceramah ulun tadi itu menyiapkan kada ingat, kada usah diingat, kada apa-apa juga. Tapi ini yang paling penting, nah, jangan salah memilih guru. Cari guru nang bujur, cari guru nang sanatnya bersambung lawan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Ibn Sirin, inna hadzal ilma dinun fanduru amman ta'khuduna dinakum. Ilmu ini bagian daripada agama. Fanduru amman ta'khuduna dinakum. Jadi biitih-itih, melihat-lihat lamunnya hendak belajar ilmu agama. Jangan belajar ilmu agama lawan orang nang kada besanat. Maksudnya sanatnya jelas, nang kada sampai kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jangan. Kalau pengen belajar lawan orang itu, akhirnya pengen kana dilajari kada sembahyang, dilajari kada puasa, dilajari ini apa dan segala macam. Tapi kalau sanadnya jelas, gurunya jelas, insya Allah akan mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lawan jangan mudah menunjuk orang jadi wali. Wali itu ada cirinya. Ini mantang-mantang ada makan sebulan, ada makan nasi. Wali ya, kenapa ya? Kada makan nasi, tapi mie 10 bungkus. Kada bahantaan. Lain itu wali. Wali itu jangan mudah kita menunjuk orang itu jadi wali. Kalau kita menunjuk orang itu jadi wali temusia sidin lain wali. Banyak orang nang beguru ada sidin sekalinya melajarakan kada sembahyang, kada ada wali nang kada sembahyang. Atunya orang bungol, kada ada wali itu bungol. Lam yaj'alillahu waliyan jahilan. Allah taala kada mengangkat orang nang jahil jadi wali itu kada ada.
amun sidin diangkat jualan Allah Ta'ala pasti diberi ilmu laduni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah jadi ingat-ingat, jangan sampai tersalah mencari guru. Cari guru yang sanadnya sampai kepada Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Di Sampanahan cukup sudah ada guru Anang, ada guru ilmi. Ini sanadnya sampai kepada Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan kita seberatan mendapatkan keberkahan daripada Sahibul Hal Syekh Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari, dan anak-anak kita dijadikan anak-anak yang soleh dan solehah, keturunan kita dijadikan keturunan yang soleh solehah, pembawa bendera Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana perkumpulan kita di malam hari yang mulia ini, besoklah di akhirat kita dikumpulkan bersama Nabi Muhammad di bawah bendera Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, di dalam surga bersama Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mungkin hanya ini yang dapat ulun sampaikan, lebih kurangnya mohon dimaafkan. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.